والسلام على رسوله وصحبه وآل بيته أجمعين. أبو ياسر محمد علوي، الشيخ جبريل بدر، الشيخ جبريل. وصل على حضرة المؤلف الحبيب أحمد بن زين بن علوي الحبشي. وصل على حضرة المؤلف. شفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قال المؤلف السيد الشريف العالم العلامة الحبيب أحمد بن زيني بن علوي الحبشي، ونفعنا وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ويشترط لصحة الصلاة. Nèka. شروط صحة الصلاة، أي هذا شروط صحة الصلاة, dhinèng ka'dinto kètab ajellassaghi bânnya'-bânnya' syarat dhâsar salat. ويشترط, bân èsyarataghi. لصحة الصلاة, è ka'dinto sahna salat, ponapa? معرفة دخول الوقت, ngaonèngè maso'na bâkto, ngaonèngè بيقين kalabân yakin. أو اجتهاد, otabâ ijtihad. أو غلبة ظن, otabâ mennangnga panyangka. فإن صلى, maka lamon asolat pasèra man. مع الشك, è dâlem sartana mangmang. لم تصح, maka ta' sah ponapa صلاته, salat man. Samangkèn ajellassaghi tentang syarat-syaratnya sahna salat. Artèna salat nèka sè pas bisa sah bâdâ syarat. Sè partama èngghi ka'dinto معرفة دخول الوقت بيقين أو اجتهاد أو غلبة ظن. Harus onèng dâ' kamaso'an bâktona salat secara yakin, otabâ ijtihad, otabâ mennangnga panyangka. Yakin kowa dâ' remma? Ghi yakin, sebenar-benarnya yakin jhâ' bahwasanya umpama salat dhuhur mangkèn pon la. Sampèyan ngèdhing bâktona adzan dhuhur. Secara yakin sampèyan pon la. Otomatis sampèyan pon la yakin jhâ' bahwasanya dhuhur nèka pon maso' bâkto. أو اجتهاد, perpa'an padang. Tadâ' sowarana adzan sama sekali, maka sampèyan ijtihad. Noraè ponapa? Biyasana upama nèka conto. Upamana mon la dhuhur, dâl ko' è bellona ka'dissa, ngabbher ka dâjâ. Ngabbher ka dâjâ. Umpama tadâ' adzan, maka carana èngghi nèngalè dâl ko' nèka. Oh, dâl ko' pon la ka dâjâ, berarti dhuhur. Biyasana mon dhuhur, adzan dhuhur, dâl ko' ka dâjâ. Nèka ijtihadnya. Paham? Otabâ lèbât atanya, atanya ka orèng sè sèko', sè bisa èkaparcajâ. Otabâ bisa noraè sèttong-sèttong. Biyasana mon dhuhur, tanemman kaju sè bâdâ è tanèyan nèka, biyasana jâng-bâjângnga pas. Ta' ka bârâ', ta' ka tèmor. Pas, ngècèr, karena arè perpa'an wasat. Wasatun nahar. Ropan cer ka bâbâ. Paham? Enga' nèka èkoca' ijtihad. Au ghalabatidz dzanni. Atau sampèyan wala panyangkana sampèyan lebbi semma' ka bhendher. Oh, satèya malem so' bâktona dhuhur. Ca'na rèng tèmor ghi' buru ghi' ta' dhuhur, ca'na rèng bârâ'. Tapè bânnya'an rèng tèmor sè ngoca' ghi' ta' dhuhur, berarti sè wajib parcajâ rèng tèmor, karna biyasana sè è tèmor sè ngèdhing adzan kaadâ'. Nah, nèka. Fa in shalla ma'asy syakki lam tashihha shalatuhu. Mon asolat è dhâlem kabâdâ'ân mangmang, entah bâktona maso' atau tidak. Arè bâ' maso' dhuhur, la arè bâ' maso' maghrib. Kadhi iyâ, kadhi iyâ. Maka hokomma solatna ta' essa. Karna arapa? Ta' yakin jâ' bâktona dhuhur pon maso' atau bâktona solat maso'. Dhâddhi mon asolat, sampèyan mangmang bâktona maso' apa enten, maka hokomma solatna ta' essa. Wa yusytaratu, bân èsyarataghi, aidan kalabân polè. Wa yusytaratu, bân èsyarataghi, aidan kalabân polè. Ma'rifatul kiblati, ponapa ngaonèngè kiblat. Wa yajibu, bân wajib ponapa satrul aurati, nutupi aurat. Nutupi aurat bisatirin, kalabân parkara sè bisa nutup, tahirin, sè soccè, mubahin, sè èbennangaghi. Polè syarat solat èngghi ka'dinto harus onèng dâ' ka arana kiblat. Secara ghalabatudz dzanni, sampèyan solat madhep kiblat, ta' harus plek adhep kiblat. Pokok arana kiblat nèka can orèng è bârâ', ampon cokop sampèyan ngadhep ka bârâ', ghi. Upama di arah Yaman, upama kiblatta bâdâ neng arah lao', can neng Yaman, kiblat bâdâ dimma? Lao', ya wis ngadhep ka lao'. Paham? Sè penting yakin jâ' bahwasanya kiblat bâdâ neng lao'. Atawa mon sè dâri tèmor, yakin jâ' bahwasanya arana kiblat nèka bâdâ neng arah bârâ'. Paham? Karena enga' nèka mangkèn kena banyak terjadi. Neng Demak nèka kan sè meletakkan arah kiblat nèka Wali Songo. Ternyata ke belakang-belakang nèka mau dirubah oleh seseorang akademisi lah, katakan na'-kana' ghuliyân sè la pon mendalami ilmu-ilmu astronologi kan. Ternyata kiblat nèka ya ca'an salah. Arah kiblatna ta' pas. Duka Mbah Mun. Mbah Mun nèka èundang debat ndak bisa. Sudah debat-debat, duka beliau. Pokokna dhâbuna Mbah Mun, sapa orèng sè ngobâ arana kiblat Demak, ya, pastè maso' ka naraka. Arapa? Karena sè meletakkan arah kiblat nèka walina Ghustè Allah. Parcajâ dimma kompas ghâbâyna manossa bân walina Pangèran? Walina Pangèran. Artinya, dâ' nèka bisa diambil kesimpulan, jâ' bahwasanya ngadhep kiblat nèka ta' harus plek. Mon harus plek ngadhep kiblat, tadâ' sè bhender mangkèn. Paham? Dhâddhi, syarat sahna solat harus madhep kiblat, harus onèng arana kiblat. Polè syarat sahna solat wajib nutupi aurat bisatirin, ngangghuy tutup sè soccè, sè èbennangaghi syara'. Bâdâ sè ta' èbennangaghi syara', èngghi ka'dinto sotra. Sotra mon mornè bâgi rèng lakè' nèka hokomma ta' haram, ta' ollè. Nèka ta' mobâ berarti bâgi rèng lakè'. Bâgi rèng binè' ollè dengan catatan sotrana ta' najis. Paham? Dhâddhi, syarat sahna solat, salah sèttong èngghi ka'dinto nutupi aurat kalabân tup-tutup sè soccè, sè èbhendhângaghi syara'. Sè koca' aurat parkara sè wajib ètutup, sè haram èjhelling. Pokok kolè' nèka ta' ollè tampa', kana'. Mangkèn kan bâdâ ruku sè peddhâng. Mon ghi' ta' ngangghuy dâlem, ghi' ta' peddhâng. Coba sampèyan ngangghuy sarong mèra opama. Mon peddhâng, dâri ruku nèka tembus bârna mèra, berarti kassa' peddhâng. Paham? Maka kassa' jhâ' angghuy, ta' sah bâjâna. Paham? Sè lebbi bhâghus dâ' ramma, ya ngangghuy parkara sè ta' peddhâng, akadhi ruku celleng, napa? Nah, ini paham, ghi? Pokok sè kena ta' peddhâng. Nèka cè' trèna mangkèn, napa? Ruku-ruku peddhâng nèka. Tapè sampèyan ta' sadar. Sadar kèng èman ka angghuynna. Arapa bânnya' bordilna, lebur tadâ' jenengan. Mon sampèyan èman ngangghuy sampèr, sesuatu sè bisa nutupi dâlem-dâlemma, sakèrana kolè'na sampèyan ta' peddhâng, angghuy lowarra. Nèka bhâru ollè. Paham? Nah, nèka. Sehingga nèka wajib sampayaghi, kan. Bânnya' rèng towa mangkèn, nga' rèng towa, ro' witrawiyah, biasa kan, biasa mana sholat, oh, seppo. Gherigini katèla. Ghi maklum, sè dhusa sampèyan mon ta' èkabâlâ. Paham? Kabâlâ, jâ. Embu'en sampèyan, kadhâng bâdâ sè ta' paham, kadhâng bâdâ sè kèng kaloppaè. Jhâ' pas ghighir kabâlâ dâ'. Wa yajibu, bân wajib ponapa raf'un najasati, ngèlangaghi najis. Nyatana minas saubi, dâri angghuyan, wal badani, bân bhâdhân, wal makani, bân kennengngan. Polè, syarat sahna sholat èngghi ka'dinto wajib ngèlangaghi najis sè bâdâ neng angghuyan kalambhi. Sabellunna asholat, bi' sampèyan congngo' ghâllu anggota kalambhina sè èangghuy. Congngo', napa pon soccè, napa ghi' ta', mon bâdâ najis buwâng ghâllu, assaè. Ghi. Kemudian, anggota bhâdhânna tako' ghi' bâdâ rè-karèna sampèyan sè istinja, ghi' cekka', buwâng, tako' ghi' bâdâ sampèyan ajhâlân ghi' tadâ' manco, lebbi tè-ngatèna abâcco polè. Ghi. Wal makan, sabellun asholat, sampèyan congngo' ghâllu sajâdâna, tako' bâdâ parkara sè najis. Sè èkoca' makan nèka parkara sè nyèddhing bân sampèyan. Paham? Mon sampèyan ngancèrè najis, sè pentèng ta' nyèddhing, ta' ponapa. Paham? Ta' ponapa. Sè pentèng ta' nyèddhing. Sè èkoca' tempat sholat, iyâ sampèyan sè asojud nèka pon. Sampèyan sè nèddhâ' ka bhumè nèka pon sè èkoca' al-makan. Paham, ghi? Perhatikan nèka. Sabellun asholat, congngo' ghâllu anggota bhâdhânna, angghuyanna, pas kennengnganna. Mon èpadâlem polè, ngala' ka kitab Sulamut Taufik, parkara sè èdhâ'âr harus parkara sè halal. Karna dhâggi' mon ta' halal, bisa jadi ta' ètarèma bi' Pangèran. Karna syarat sè ètarèma ibadah, sè èdhâ'âr harus parkara. Nèka pètakenna hokom enga' nèka. Mon adhâbu tasawuf, hokomma laèn, adhâbu fikih laèn polè. Sakalè. Jhâ' papadâ. Paham? Mon èpapadâ èpokol rata, dhâggi' orèng awam sè ta' pernah ngajhi ka'dissa sala paham. Enga' nèka. Paham? Tapè Ghustè Allah nèka, kita nahkumu bil zawahir. Ngokomè parkara sè tampa'. Wallahu bis sarair. Allah sè ajhâlâng atè. Urusan atè, urusan terro alam, urusan riya, ya urusan Allah nèka. Oke. Pokok kita nahkumu bil zawahir. Angghuyan la èkatala' soccè kabbhi, bhâdhân la soccè, pon sah nèka pon. Nah, nèka. Paham, ghi? Wa yajibu, bân wajib, 'alal qadiri, atas orèng sè mampu, ponapa? Ayyusalliya, kodhu asolat, pasèra qadir. Solat al-fardha, dâ' ka solat fardhu. Tèngkana qa'iman, halè orèng sè manjheng. Wa yajibu, bân wajib, 'alal qadiri, atas orèng sè mampu, ponapa? Ayyusalliya, kodhu asolat, pasèra qadir, asolat al-fardha, dâ' ka solat fardhu, tèngkana qa'iman, halè manjheng. Samangkèn, syarat essana solat, mon solatta solat fardhu atabâ solat wajib, mon ghi' mampuwâ, ta' ollè asolat salaènna manjheng. Artèna wajib manjheng. Mon la ta' mampu, shalla jalisan, asolat toju'. Mon ta' mampu, asolat mèrèng. Mon ta' mampu, asolat ngangghuy dhep-keddhebbhâ mata. Mon ta' mampu polè, asolat bil qalbi. Ta' mampu polè, èngghi nèka pon la, yâ la ajhâl pon nèka pon. Èngghi. Selama mampu, kita wajib abhâjâng. Mon solat fardhu, mon mampu manjheng, wajib asolat manjheng. Mon ghi' mampu langsung pas solat toju', hokom solatta ta' sah. Tapè mon solat sonnat, asolat toju' monggo, asolat mèrèng monggo, solat dârâmma bhâi. Paham, ghi? Tapè ghânjhârânna saparo dâri sè manjheng. Mon bisa asolat toju', asolat mèrèng, ghânjhârânna saparo dâri sè toju'. Nga' nèka saterrossa. Paham, ghi? Jadi kesimpulanna, mon mampu manjheng, wajib manjheng. Mon solat, solat fardhu. Mon solat, solat sonnat, shalla jalisan atau muttaji', solat, bisa solat toju', bisa solat tèdung mèrèng. Paham, ghi? Nèka paham? Furudus sholati, dhinèng bânnya'-bânnya' fardhuna solat, sè nomer sèttong, an-niyatu, panèka aniyat. Ghi' bhuru abahas tentang syarat essana solat. Mangkèn abahas tentang fardhu-fardhuna solat. Furudus sholati, dhinèng bânnya'-bânnya' fardhuna solat, an-niyatu, panèka aniyat. Wa takbiratul ihrami, bân takbiratul ihram. Wa qiraatul Fatihati, bân maca Fatihah. Bil basmalati, kalabân bismillah. Bil basmalati, kalabân maca bismillah. Wa tasydidati, bân maca tasydid. Al arba'a asyrata, sè 14. Wa ikhrajid dhadi, bân makalowar huruf dhad, minadh dha'i, dâri huruf dha. Minadh dha'i, dâri dha. Wa laisa, bân tadâ', fil Fatihati, panèka tettep è dâlem Fatihah, dha'un, ponapa dha. Fardhuna solat sè partama èngghi ka'dinto aniyat. Solat tanpa niyat hokomma ta' sah. Ngalafattaghi niyat hokomma sonat. Dhâddhi mon ru-kaburu sampèyan langsung takbir. Sè penting niyat pon la è dâlem atè. Nèka cokop. Paham? Niyat nèka kennengnganna è dâlem atè, bânnè è lèsan. Paham? Dhâddhi, niyat nèka penting karena ca'na bâri', niyat nèka sesuatu sè membedakan antara ibadah bân kabiyasaan. La orèng nèka èghânjhâr tergantung niyatta. Kaènga'è, pertama, fardhuna sholat èngghi ka'dinto aniyat, sè nomer dua, takbiratul ihram. Saterrossa maca Fatihah sè èbhârengngè kalabân bismillah. Tasydid lengkap, sè bânnya'an bâdâ 14. Maca Fatihah apa bhender? Mon ngèrèng thariqaddhâ Mbah Yai Maimun, bâcana tello'. Sè ka'dinto. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzuna sonnat ghi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tello'an dhâgghân, ghi. Nèka cara macana Mbah Yai. Bâdâ sè adhâbu empa'. Bâdâ sè adhâbu duwâ'. Tapè sè masyhur tello' nèka. Sè masyhur tello' nèka. Bisa èbâca, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin." Paham, ghi? Ini bacana tello'. Mon kaulâ tello', biasa. Bismillah sèttong sampè' lafaz iyyaka sampè' terakhir. Jadi, semua ibadah harus nyandher ka ghuruna, harus andi' sanad. Paham? Kaulâ ngajhi Taqrib, ka ghuru kaulâ, ghuru kaulâ ngajhi ka ghuruna, ghuruna ka ghuruna, ka ghuru, sampè' ka pangarang. Nah, ka kaulâ maca Fatihah, kaulâ noro' tang ghuru, sampèyan noro' kaulâ, kaulâ noro' tang ghuru, tang ghuru noro' tang ghuru, terros sakatanya. Paham? Ta' ollè aghâbây-ghâbây dâlem aghâma, aghâbây dhibi'. Paham? Nyamana aghâma Islam, nyamana aghâma. Aghâma nèka harus bâdâ sè toro'. Paham? Maka mon ta' andi' sanad, semua orang bisa maca kitab, semua orang bisa maca buku, dan semua orang bisa berkata apa saja. Enga' nèka. Mon ta' andi' sanad. Paham? Maka bhuto'na sanad enga' nèka. Sopajâ odi' nèka bâdâ aturanna. Paham? Bânnya' orèng maca kètab, tapa ghuru, iyâ pèkkèranna rosak lepas, amburadul. Karena ta' èbimbing. Mon tadâ' ghuruna, maka sè dhâddhi ghuru sètan. Bânnya' sètan nèka mangkèn. Orèng budhu, terlalu pènter, orèng ta' ngajhi kètab, adakwah. Orèng ta' ngajhi kètab, ngajhi terjemahan, ngajhâr, bânnya' enga' nèka. Ngghi. Sènga' jhâ' sampè' enga' nèka. Sampèyan ajhâr pateppa' ghâllu. Areng-sareng ajhâr. Nahuna pamatpan, sorobhâ paapal, faidan paapal, semuanya. Baru ngajhâr sè budiyâ. Paham, ngghi? Karena kewajiban. Jhâ' sampèyan arasa ta' mampu. Sebenarnya tidak ada yang tidak mampu di dunia ini. Mampu semua. Sè bâdâ nèka mangkèn orèng sengka. Sèttong tok nèka. Sengka bân ta' sengka. Paham? Memori kita itu berapa ilmu sè maso' bân arèna nèka. Beribu-ribu ilmu. Coma, ilmu napa sè maso'? Nah, nèka. Bayangkan mulai di subuh sampè' para' subuh polè main HP. Sabâ' ra coba pèkkèr. HP-na sabâ', ollè apa? Pèkkèr gitu. Ollè apa saarè? Coba sakèng ta' ngajhi kètab nga' nèka. Ollè apa saarèyan kèna? Samalem nèka ollè napa? Ta' pernah mèkkèr nga' nèka. Coba dilatih mèkkèr, otak nèka angghuy mèkkèr untuk akhèrat kèna. Mon otak sampèyan nganggur, coba sabâ' HP-na. Mèkkèr, untuk apa odi' nèka? Apa untuk èpaènan? Oke. Wajar lah mon na'-kana' ghi' mabâ omor, ghi' maènan ghi' biyasa. Sampèyan ghi' lebur dâ' sepèda biyasa. Kèng harus mèkkèr untuk dâ' remma carana. Samangkèn nèka lebih bagus dâri sè bâri'. Mengoptimalkan bâkto sè bâdâ. Mon mènta samporna ta' bisa kèna. Optimalkan bâkto sè bâdâ. Jhân bidayana ka'dissa'. Bidayah. Maraqil Ubudi. Ghulâ nyongngo' neng Maraqil Ubudi, syarana Bidayatul Hidayah ka'dissa'. "Al-waqtu kas-sayf, illam taqta'hu qata'aka." Bâkto nèka padâ bân peddhâng. Mon sampèyan ta' bisa aghuna'aghi bâkto, mon sampèyan ta' bisa mapotong peddhâng, maka sampèyan sè èpapotong bi' peddhâng. Dhâddhi, bâkto nèka sangat berharga, ghi. Sènga' odi' jhâ' èn-maènan, ghi. Jhâ' nyabâ-nyabâ èn-maènan ka orèng, èn-maènan ka. Sè maèn Mobile Legend ka orèng, ghi. Iyâ, tapè bâdâ bhâghussa kèya, ghi. Bhâghussa napa? Kor niyat èpateppa' nga' bâri', "Ya Allah, dân kaulâ maèn Mobile Legend, kèng ma' lè mata dân kaulâ mè' ta' ngatèla' ajnabi." Paham? Dhâddhi amèl akhèrat lepas. "Ya Allah, dân kaulâ tang matè patèlungan 20 jam, ma' lè ta' ngatèla' maksiat sakalè." Iyâ, dhâddhi ghânjhârân, iyâ, kèng ta' bhâghus kèya, kana'. Masa' saarè karo tèlung malolo? Paham, ghi? Dhâddhi, maos Fatihah, sala sèttongnga fardhuna sholat, èngghi ka'dinto maca Fatihah, lengkap kalabân bismillahna, lengkap kalabân tasydid. Wa yajibu, bân wajib, ponapa ayyan haniya, ponapa kodhu nondhu' pasèra musolli. Bihaitsu tanalu, kalabân sakèrana ngaollè, rohatahu, ponapa rohana musolli, rohatahu. Ka bâgiyân dâlem pa'-teppa' tanangnga musolli. Nèka nè, bâri' sè koca' roha nèka kan. Bâgiyân pa'-teppa' tanang dâlemma musolli. Bâgiyân pa'-teppa' tanang dâlem duwâ'na musolli. Ngaollè rukbataihi dâ' ka to'ot duwâ'na musolli. Wa yatma'innu. Bân anteng pasèra musolli fihi è dâlem ruku'. Wujuban kalabân wajib, hatta taskuna saèngghâ tettep ponapa a'dha'uhu, bânnya'-bânnya' anggotana musolli. Polè fardhuna sholat èngghi ka'dinto ruku'. Paham, ghi? Ruku'. Ruku' nèka wajib nondhu' sakèrana bâgiyân dâlem pa'-teppa' tanang duwâ'na musolli nèka bisa ngaollè dâ' ka to'ot. Paham? Okorna sè pas ètemmo jhâ' ruku' nèka jhâ' ketika sampèyan nondhu' untuk aruku', jhâ' sakèngnga sabâ' è gelas è attas, è attassa napa bâlâkang sampèyan, la gelas nèka ta' ghâgghâr, ta' dumpa, jhâ' essèna aèng ta' dumpa. Nèka nuduwaghi jhâ' bahwasanya ruku'na sampèyan nèka pon jhâ' loros. Teppa' pon. Oke. È sakèrana ollè tanang nèka, pa'-teppa' tanang nèka, è sakèrana bisa neggu' ka nèka. Paham? Ka to'ot. Mon asolat ta' neggu' ka to'otan, iyâ ta' napa kèya. Kèng solat dâ' nèka. Dhâddhi tinggalan dong dâ' nèka padâ kana' ta' napa kèya. Paham? Mola cè' sengkana sampèyan. Tsummal nèka wajib, ghi. Ruku' wajib hukumma. Bihaitsu tanalu rahatahu rukbataihi wa yatma'innu fihi wujuban hatta taskuna a'dha'uhu. Wis, marè. Dhâddhi, dâlem ruku' nèka wajib tuma'ninah. Tuma'ninah nèka neng sakejjhâ' sakèrana bâdâ sè adhâbu maos kulhu, bâdâ sè adhâbu maca tasbih. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Nèka abidhâ. Paham? Nèka bâdâ dua versi. Jhâ' la-collet, abhâjâng mon la-collet, mon ta' tuma'ninah, maka solatta batal. Karena tuma'ninah nèka wajib. Terros, wa yatma'innu, bân anteng. Udah bakal makana. Summa sujudi. Nah. Oh, i'tidal. Summal i'tidal, maka karè-karè i'tidal. Wa yatma'innu, bân anteng pasèra musalli fihi è dâlem i'tidal wujuban kalabân wajib. Marèna ruku', i'tidal. I'tidal nèka jâgâ dâri ruku' sampè' tuma'ninah, kèna, ghi. Dhâddhi, marè ruku', jâgâ. Lèng adâ', jâgâ, marè jâgâ. Neng-enneng ghâllu. Jhâ' langsung asojud. Paham? Sami'allahu liman hamidah. Neng-enneng ghâllu. Paham? Bânnè marè ruku' langsung jâgâ, langsung sojud. Neng-enneng ghâllu, ghi. Sampè' sakèrana maca subhanallah, alhamdulillah, ila akhirih. Ka. Paham? Wal julusu bân toju'. Summa sujudu, summa sujudu, maka karè-karè sujud marrataini kalabân du kalè. Wal julusu bân toju' bainas sajdataini dâlem antarana sujud dua. Wa yatma'innu bân anteng pasèra musalli wujuban kalabân wajib fil kulli è dâlem sadhâjâna sujud bân julus. Fil kulli è dâlem sakabbhiyânna sujud bân julus. Wa yaf'alu bân ngalakonè pasèra musalli baqir rakaati dâ' ka sakarèna bânnya'-bânnya' raka'at, kadzalika akadhi ka'dissa-ka'dissa sè ampon ètotor, kadzalika akadhi ka'dissa-ka'dissa sè kasebbhut. Kemudian setelah i'tidal nèka fardhona sholat èngghi ka'dinto sujud. Marè sujud èngghi ka'dinto toju' è antarana sujud dua. Bân semuanya wajib tuma'ninah. Wa yaf'alu baqir rakaat kadzalik. Saterrossa enga' nèka kana pon kabudina rakaat-rakaat sè la marè, ghi' buru kan abahas rakaat pertama. La pembahasan rakaat pertama nèka pon padâ kabudina rakaat dua, tello', empa' nèka pon padâ tata cara nèka. Wa tasyahhudu bân maca syahadat al-awwalu sè pertama. Wa tasyahhudu dhinèng maca syahadat al-awwalu sè pertama, wa qu'uduhu bân toju', wa qu'uduhu bân toju'na syahadat. Sunnatun panèka sunnat. Wa tasyahhudu dhinèng maca syahadat al-akhiri, al-akhiru sè akhèr, wal julusu bân toju' fihi è dâlem tasyahhud akhèr. Fardhun panèka wajib. Hokomma tasyahhud awal nèka sonnat. Sonnat, sonnat ab'ad. Sè koca' ab'ad, sonnat sè ketika ètinggal, sonnatta èghântè'è kalabân sujud sahwi. Ètambel kalabân sujud sahwi. Mon sonnat hay'at, ketika ètinggal, ta' sonnat èghântè'è atau ètambel kalabân sujud sahwi. Sabhâligghâ, tasyahhud akhir nèka hokomma wajib. Mon ta' tasyahhud akhir, hokomma sholat bhâtal. Dhâddhi, onèng bhidhâna ghi, tasyahhud awal nèka sonnat ab'ad, tasyahhud akhir nèka hokomma wajib. Wassalatu, dhinèng maca sholawat 'alan nabi, atas Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu, dhinèng maca sholawat 'alan nabi, atas Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ba'da tasyahhudi, è dhâlem salastarèna tasyahhud al-akhiri, sè akhir, fardun, panèka fardu. Panèka wajib. Maca sholawat neng tasyahhud akhir nèka hokomma wajib. Berarti maca sholawat neng tasyahhud awal sunnat. Dhâddhi, maca syahadat bân maca sholawat neng tasyahhud akhir hokomma wajib. Wassalamu, bân ngolok salam, minas sholati, dhâri sholat. Wassalamu, dhinèng ngolok salam, minas sholati, dhâri sholat, fardun, panèka wajib. Wa aqallut tasyahhudi, bân dhinèng palèng sakonè'en maca syahadat. Wa aqallut tasyahhudi, dhinèng palèng sakonè'en tasyahhud. At-tahiyyatu lillahi, assalamu alaika ayyuhan nabi. At-tahiyyatu, dhinèng penghormatan, lillahi, panèka tettep kaagunganna Ghustè Allah. Assalamu, dhinèng kasalameddhân, alaika, panèka tettep, moghâ-moghâ tèbâ atas ajunan Kanjeng Nabi. Ajunan ayyuhan nabi, ayyuhan nabiyyu, he para nabi. Wa rahmatullahi, dhinèng kabellasânna Ghustè Allah, wa barakatuhu, bân barokahna Ghustè Allah. Assalamu, dhinèng kasalameddhân, alaina, moghâ-moghâ tèbâ atas kaulâ sadhâjâ. Wa ala ibadillahis sholihin, bân panèka moghâ-moghâ tèbâ atas bânnya'-bânnya' kabulâna Ghustè Allah. As-sholihina, sè sholih-sholih. As-sholihina, sè sholih-sholih otabâ bhâghus-bhâghus kabbhi. Asyhadu, anyaksè'è pasèra kaulâ. An, dâ' ka saongghuna kalakowan. La ilaha, tadâ' pasèra pangèran sè wajib èsembhâ è dhâlem bâdâna kalabân hak, illallahu, kecuali ropana Ghustè Allah. Wa anna Muhammadan, bân dâ' ka saongghuna Kanjeng Nabi Muhammad, abduhu, panèka kabulâna Ghustè Allah, wa rasuluhu, bân utusanna Ghustè Allah. Dhâddhi, palèng bânnya'an, apa? Palèng sakonè'an tasyahhud èngghi ka'dinto, At-tahiyyatu lillahi, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Pon, marè nga' nèka. Tarawih, mon ngebbhut, tahiyat ngangghuy nèka. Paham? Nga' nèka, pon, jhâ' sampè' ka budi. Nèka palèng sakonè', palèng sakonè'. Wa aqallus sholati, dhinèng palèng sakonè'en maca sholawat 'alan nabiyyi, atas Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panèka kalimat, "Allahumma sholli ala Muhammadin." Allahumma, dhu Ghustè Allah, sholli, moghâ-moghâ aparènga rahmat ta'dhin ajunan ala Muhammadin, atas Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Palèng sakonè'en maca sholawat èngghi ka'dinto, "Allahumma sholli ala Muhammadin." Tambâi Sayyidina panèka. "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin." Cokop, ghi. At-tahiyyatu lillahi, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Cokop. Paham? Wa yanbaghi, bân samastèna. Ponapa ayya'tiya, nekka'aghi pasèra musolli bis-sunani kalabân bânnya'-bânnya' sonnat. Jami'iha, sè sakabbhiyânna sonnat. Wa hiya, dhinèng sonnat, katsiratun, panèka bânnya', jiddan, kalabân ongghu. Dhâbuna Pak Musannif, dhâbuna Ki Musannif, sampèyan mon asolat, semestèna ngalakonè kasonnadhân. Onèng sonnat solat. Neng Taqribah pon bânnya' ghi, marè ngajhi sampèyan. Kita lastarè sampèyan. Kassa pon bânnya'. Sala sèttongnga takbiratul ihram. Enga' sonnat hay'at bân sonnat af'al ghi sakabân. Kalako bi' sampèyan. Enga' siwak sebelum sholat. Bâdâ sonnat sebelum sholat, bâdâ sonnat ketika melaksanakan sholat. Wa yanbaghi, bân samastèna ponapa? Wa yanbaghi, bân samastèna al-i'tina'u, ponapa ngala' cokop bil ikhlasi, kalabân ikhlas. Asolat nèka harus ikhlas. Wa huwa, dhinèng sè nyama ikhlas, al-amalu, panèka amal, lillahi, karna Ghustè Allah Ta'ala. Wa huwa, dhinèng ikhlas, al-amalu, panèka amal, lillahi, karna Allah Ta'ala. Wahdahu, halè kadhibin Ghustè Allah. Mon asolat kodhu ikhlas karna Allah. Apa sè èkoca' ikhlas? Al-amalu lillahi ta'ala. Coba ulang. Sè èkoca' ikhlas, al-amalu lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Amal karna Ghustè Allah semata. Jhâ' kèng karna terro èjhellinga manossa. Jhâ' kèng karna terro èpojhiyâ manossa. Jhâ' kèng karna orèng laèn. Pokok karna ngajhâlânè kawâjibhân karna Ghustè Allah. Wa yanbaghi, bân samastèna ponapa al-hudur, hadir, ngadirraghi. Wa huwa, dhinèng hudur, ayya'lama, panèka kodhu ngartè pasèra musolli, bima, kalabân parkara. panèka kodhu onèng pasèra musalli bima kalabân parkara silanama yaqulu sè adhâbu pasèra musalli. Wa yaf'alu bân ngalakonè pasèra musalli. Asholat nèka semestèna hudur. Apa sè èkoca' hudur? Èngghi ka'dinto paham apa sè èbâca bân apa sè èkalako. Sampèyan è dhâlem sholat nèka kan dzikir kabbhi. Dzikir bân du'a. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sampèyan paham dâ' ka ma'nana? Tojjhuna paham, berarti sampèyan pon hudur è dhâlem sholat. Paham? Untuk paham makna dâ' remma ghi tidak boleh tidak, harus onèng nahwu sorof. Mon ta' onèng nahwu sorof, ghi sholat sampèyan ghi kodhu la sabiyasa. Nèng arèng awam ka'dissa'. Ta' bermutu. Paham? Pokok la sholat ghi noro'-noro'aghi nga' nèka. Pernah karassa bi' sampèyan nga' nèka. Ta' onèng bapa'na sojud sampèyan maca napa? Berarti kan ta' hudur mon ta' paham ka ma'nana. Paham? Semestèna paham apa sè èbâca, tojjhuna paham. Arapa orèng ma' bânnya' laccolèt mon abhâjâng, ma' bânnya' ceppet? Karna ta' bisa anikmati è dhâlem sojuddhâ, ta' bisa anikmati è dhâlem takbirra, ta' bisa anikmati è dhâlem tasyahhuddhâ. Paham? Maka semestinya sampèyan pelajar, sampèyan santrè, sampèyan harus belajar menggali makna-makna apa sè èbâca. Samoghâ è bâdâ arè bisa amaknaè, bisa mahamè. Paham? Amin ya rabbal alamin. Wa yaf'alu wal khusyu'u bân khusyu'. Wa huwa dhinèng khusyu' sukunul a'dha'i panèka tettebbhâ anggota bhâdhân. Wa hudurul qalbi bân hadirra atè. Wa tadabburul qira'ati bân ngen-ngangen bacaan. Wa tadabburuz dzikri bân ngen-ngangen dzikir. Bhender napa? Lafal bhender nèka. Napa bâdâ redaksi laèn? Wa tafahhuma, wa tafahhumuha. Wa tafahhumuha, ghi. Wa tadabburul qira'ati bân ngen-ngangen bacaan, wa tafahhumuha bân maham bacaan. Bân mahamè bacaan. Alasanna, fa innama yataqabbalu. Angèng pastèna parkara yataqabbalu. Narèma pasèra Ghustè Allah minas sholati, dâri sholat, narèma dâ' ka sholat sampèyan biqadril huduri, kalabân kadar hudur. Semestèna mon asholat, semestèna khosyo'. Tapè mon noro' Imam Ghazali, khosyo' nèka wajib. Ta' sah sholat sampèyan, mesti ta' sah. Arapa? Ta' kèra khosyo'. Malarat orèng khosyo' nèka, paham ghi? Dhâddhi, mangkana è ka'dinto khosyo' tidak dijadikan fardu. Kèng semestèna, dhâbuna mu'allifa, dhâbuna Habib Ahmad, semestèna orèng asholat nèka kodhu khosyo'. Apa sè èkoca' khusyu'? Èngghi ka'dinto sukunul a'dha, tettebbhâ anggota bhâdhân nèka lho. Ta' yang-goyang, ta' ter-ketteran, nèka. Wa hudurul qalbi, bân ngadirraghi atè. Ngadirraghi nga' sè bâri', sè èkoca' ihsan, an ta'budallaha "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, wa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Sampèyan nyembâ ka Ghustè Allah seakan-akan sampèyan nèngalè Ghustè Allah. Mon sampèyan ta' bisa nèngalè Ghustè Allah, seakan-akan sampèyan ètèngalè bi' Ghustè Allah. Paham? Nèka konsep mon terro khusyuk. Hudurul qalbi. Paènga' jhâ' sampèyan kèng ngadhep ka Pangèran. Paham? Asolat sampèyan ngadhep ka Pangèran, maka mon ngadhep ka Pangèran, jhâ' èn-maènan. Paham? Harus paham sampèyan tata kramana dâ' remma mon ngadhep ka Pangèran. Sampèyan asakola bhâi, mon bâdâ ghuruna, sampèyan kan manjheng. Nèka adhep sampèyan ketika ngadhep ka ghuruna. Ngadhep ka Pangèran dâ' remma, bâdâ carana kèya kan, Ki? Nah, nèka. Jhâ' pukul rata. Mon sampèyan ngadhep ka ghuruna ta' sopan, maka nilai sampèyan mèra, apan polè ka Pangèran. Ngadhep ka Pangèran, asolat sampèyan tapè ta' sopan ka Pangèran. Ngalanggar dâri aturan-aturan solat, maka hokom solat ta' essa. Paham? Mon la ta' essa, dâ' apa? Ya, solat polè. Sampè' essa. Arapa ma' èsoro ngadirraghi atè? Karna Allah Ta'ala nèka narèma dâ' ka soladda sampèyan biqadril hudur, kalabân kadar hadir sampèyan è dâlem solat. Paham makna? Nah, sè ghellâ', paham makna, paham napa tojjhuwânna soladda. Paham, ghi? Dhâsarra ka'dimma bâdâ hadis. Ka'dinto, kadhi napa hadisnya? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innal abda la yusalli as-salata la yuktabu lahu sudusuha wa la asyruha, wa innama yuktabu lil abdi min salatihi ma aqala minha." Orèng asolat nèka ta' ènilai abiddhâ, ta' ènilai sakejjhâ'ân, tapè nilai plus dâri Pangèran nèka tergantung pahamma apa sè èbâca. Paham? Paham? Mon sampèyan asolat, coba pèkkèr, asolat ta' paham sakalè apa sè èbâca. Mon noro' hadis nèka, bâ' ètarèma? Tadâ' sè ètarèma. Maka dâri ka'dinto, ghulâ bân sampèyan wajib menggali dan memahami napa sè èbâca. Paham? Inna sholati, saongghuna solat kaulâ, wa nusuki, wa mahyaya. Nèka pahami sadhâjâ bi' sampèyan. Ajhâr ghâni sakonè'. Oke? Coba mulai dari sekarang, rubah pikiran Anda, untuk apa saya sholat dan untuk siapa saya sholat. Untuk apa saya sujud dan untuk apa tujuan saya sujud nèka? Paham? Coba pikir misalnya. Mon noro' hadis nèka, ta' essa. Paham? Ya, dâri samangkèn, coba, coba, coba mencoba, dhâggi' kodhu harus bâdâ sè bimbing. Dhâggi' kita coba menulis apa sè bâdâ è dâlem. Nèka pon menjadi tujuan ghulâ lambâ', ingin nulis dan memaknai apa-apa yang ada sè bâdâ è dâlem salat nèka. Insyaallah gitu, oke. Ghulâ baru menulis apa, guys? Tahlil, bân du'aan, dzikir ba'da sholat, bân du'aan. Mon nèka tersebar, insyaallah. Oke. Onèng, kan? Onèng, madrasah. Oke. Wa yahrumu, bân haram, ponapa ar-riya'u, riya' terro alem. Wa yahrumu, bân haram, ar-riya'u, ponapa terro alem. Fis sholati, è dhâlem sholat, wa ghairiha, bân è dhâlem laènna sholat. Haram sampèyan ibadah karena terro èalema bi' orèng. Haram sampèyan asakola terro èalema bi' orèng. Haram sampèyan ngajhâr terro èalema bi' orèng. Haram sampèyan alako kabhâghusân napa bhâi terro èalema bi' orèng. Tapè terro alem nèka sifat manusiawi, kèna, ghi. Sè harus dilawan supaya menjadi kebiasaan, sè dhâri kebiasaan ongghâ dhâddhi kabhutowan. Sè asalla pertama nèka paksaan, paksaan. Sè nomer dua, kebiasaan. Sè nomer tello', dhâddhi kabhutowan. Pertama, sampèyan asakola nèka èpaksa. Tapè kaulâ ta' maksa sampèyan, kan? Sampèyan è pojok pon èpaksa. Èpasakola bâgi kènè', èpaksa, sebenarnya dipaksa. Sè nomer dua, dhâddhi kebiasaan. Karena kebiasaan, patang cèt mayu sekolah. Kan? Terros, mon sè la kecanduan, enga' ghulâ nèng, enga' ghulâ. Sampè' matè ghulâ terro ta' ambu mondhuk. Terro ta' ambu nyarè. Enga' ghulâ kan. Alhamdulillah, hadza fadlu. Ghulâ pon kecanduan. Maca kitab, kebiasaan, pon. Alhamdulillah, dhâddhi kecanduan, pon. Sampèyan ghi' ta', ghi' kecanduan main HP. Dhâddhi, dhâri kecanduan jhubâ' nèka, obâ bi' sampèyan. Molaè ghânèka sakonè'. Mon èpotel sakalè ngadâ', ngobâ sakalè ngadâ', ta' bisa, kèna. Dhâddhi, jangan pernah merendahkan seseorang karena padâ tadâ' tao ke depannya seperti apa. Ghulâ nèka lambâ' mellèng. Mellèng. Adâ' bâlâdhâng. Nèka. Karena orèng mellèng nèka pèkkèranna aca'-ranca'. Biyasana orèng mellèng nèka sukses. Amin. Biyasana. Dhâddhi sampèyan sè dhim-salèndheman samangkèn nèka tidak boleh diragukan, karena sampèyan nèka ghi' ngodâ pèkkèran. Oke. Tunggu 10 tahun yang akan datang atau 5 tahun akan mendatang. Dâ' remma dhâddhi. Ya, tergantung kebiasaan sampèyan samangkèn. Mon sampèyan main Mobile Legends samangkèn, ya dhâddhi jagoan di budi hari. Mon sampèyan kenceng maca kètab, ya dhâddhi ulama. Bâdâ ulama lakè', bâdâ ulama binè'. Sè penting mon è dâlem pencarian ilmu nèka bâdâ ghuruna, bâdâ sandherrâna. Mon ngajhi tanpa ghuru, biyasana orèng nèka sombong. Kenceng ngarendhâ'aghi orèng laèn, kenceng ajhubâ'aghi orèng laèn, kenceng maghâgghâr martabhâddhâ orèng laèn. Mon asakola tanpa ghuru, mon ngajhi tanpa ghuru, nèka biyasana nèka. Paham? Wa huwa bân dhinèng sè èkoca' riya al-amalu panèka amal li ajlin nasi karna ara-ara manossa. Sè èkoca' riya èngghi ka'dinto ngalakonè parkara karna manossa. Dhâddhi, coba samangkèn obâ pamikiran sampèyan alako sèttong-sèttong nèka obâ karna Allah. Karna Allah. Jhâ' pakor aghâbây status jomblo fi sabilillah. Tapi kualitas. Aghâbây status jomblo fi sabilillah. Sè èkoca' fi sabilillah nèka al-ulama al-uzzaba fil ilmi. Paham? Bâdâ ulama nèka sè menjomblo karena dalam masa pencarian nyarè ilmu. Nga' ghulâ nèka kan ghi' uzzaba nèka, ghi' jomblo. Uzzaba. Ghâllu, alhamdulillah, mulai riwayat hidup dân kaulâ dari mulai 2000, katakanlah 2004, kaulâ dulu ada 2004. Masuk pendidikan sampai samangkèn kaulâ alhamdulillah ta' toman andi' riwayat car-pacaran. Alhamdulillah, hadza min fadli Rabbi. Paham? Uzzaba fil ilmi. Paham? Sènga' ta' ollè tercampur mon dalam masa pendidikan, ta' ollè campur nga' nèka. Mèlè fokus pèkkèranna sampèyan ka èlmo. Paham? Pokok sè mengganggu ka fokus sampèyan buwâng. HP nèka sanget bahaya. Paham? Bahaya. Bahaya. Wa yabtulu bân bhâtal as-sholatu ponapa'a sholat. Wa yabtulu bân mabhâtal as-sholata dâ' ka sholat, ponapa al-kalamu abhânta. Amdan kalabân nengnget. Walau biharfaini, halè sanajjân kalabân dua huruf. Wa nasiyan, bân halè orèng sè loppa. In kasura lamun bânnya' ponapa kalam. Samangkèn abahas tentang parkara sè mabhâtal ka, apaan sè mabhâtal ka sholat? Abhânta, sengaja abhânta, walaupun dua huruf. Atau sèttong huruf sè mengandung makna sè mapaham ka orèng laèn. Contona, ki. Ki nèka qaf, fi'il amar, amakna ngaraksa sampèyan. Ngaraksa sampèyan. Parappa'na sholat, pas bhânta nga' nèka, maka hokom sholat bhâtal. Bhâtal. Parappa'na sholat, loppa abhânta. Mon loppa abhânta, loppa abhânta, ta' napa ta' bhâtal. Kèng jhâ' nya'-bânnya'. Mon bânnya' ghâllu, maka hokom sholat bhâtal. Wa yabtulu bân mabhâtal ha dâ' ka sholat ponapa al-amalu. Kalakowan al-katsiru sè bânnya', contona kasalasi khutuwatin akadhi tello' langkahan. Polè sè mabhâtal dâ' ka sholat, èngghi ka'dinto bânnya' aghuli, aghuli, contona akadhi melangkah tiga kali langkahan sè dhuli-dhuli. Nèka paham sampèyan praktekka? Paham? Paham, ghi? Dhâddhi, sè biyasana èkalako sakalèyan, sè biyasana èkalako tello kalè, bisa sampèyan èkalako sakalèyan. Upama, nèka saf, nèka saf kosong. Sampèyan bâdâ è budi. Maka sampèyan maju, sret. Tuh, dua. Cokop dua, kan? Pas sampèyan aloca', sret. Langsung maju ka situ. Nèka ta' sah. Kadhâng èkoca' amalun katsir. Paham, ghi? Nga' nèka. Ah, agar-ghâr nga' nèka. Ta' sah kèya kèna. Nèka kan la satu anggota sè abâbilângan, bâdâ ghârighi', bâdâ cèngkol, bâdâ tana. Tana. Akadhi cèthak, cèthak nèka anggota sè berbilangan, bâdâ mata, bâdâ èlong, bâdâ kopèng. Mon pas sampèyan aghuli nga' nèka, dak, dak, parappa'na sholat nga' nèka. Hokom sholat bhâtal. Bhâtal. Wa yabtuluha, wa yabtuluha al-amalu al-katsir. Wal aklu bân adhâ'âr, wasyurbu bân ngènom. Bhâtal sholat kèna. Mon adhâ'âr, ngènom bhâtal. Bân hokomma haram. Ngènom. Ngènom, ngènom. Jhâ' bhâtal. Wa inkisyaful aurati bân kabukaan aurat. Wa inkisyaful aurati bân kabukaan aurat illam tustar, lamun ta' ètutup halan è dâlem sanalèka. Parappa'na sholat, mon auratta sampèyan kabukka' bi' angèn, dhuli tutup. Mon ta' dhuli tutup, maka sholatta bhâtal. Mon èbukka' malolo, bukka', tutup, bukka', tutup, bukka', tutup. Maka dengan cara seperti itu, otomatis sholat sampèyan bhâtal. Karena pon èkoca' amalun katsir. Wa wuqu'un najasati bân tèbâna najis. Illam tulqa, lamun ta' èpaghâgghâr. Halan è dâlem sanalèka. Rukuna sampèyan katèbâna najis pecah, maka seketika sampèyan sholat bhâtal. Karena mon ruku kan malarat sè bukka. Mon koca' ghi' bisa buwâng. Parappa'na sholat kè' lakè' Farhan, pas èmanco' ècekcek, maka kocana harus dhuli buwâng sanalèka. Bi ghairi hamlin, tanpa nangghung. Carana mokka', buwâng, nga' nèka sret, langsung padâ. Atau èsongkar sanèka. Paham, ghi? Sanèka. Maka pènggir. Paham? Èngka, wuqu'in najasah illam tulqa halan, mon ta' dhuli èbuwâng, maka soladda batal. Mon katèbânan manco'on cèk-cèk sè kerrèng, ta? Iyâ, mon kerrèng, tadâ' masalah, kan ghâggâr. Kok la ghâggâr najis. Wa yabtulu bân mabatal hadâ ka solat sabqu imamin ponapa ngadâ'i imam bi ruknaini kalabân dua rukun. Fi'liyaini sè bângsa kalakowan. Ponapa ruknain? Wa kadza bân panèka tettep, wa kadza bân panèka akadhi ka'dissa-ka'dissa sabqu imamin at-takhallufu dhinèng nolayanè imam bihima kalabân ruknain bi ghairi udzrin kalabân tanpa udzur. Bi ghairi udzrin kalabân tanpa udzur. Polè sè mabatal solat ngajhulan bân imam. Atabâ nolayanè imam sampè' dua rakaat, dua rakaat. Tanpa bâdâna udzur. Maka hokom soladda batal. Mon ajhu ngadâ'i rukun sè bângsa kaulè, contona Fatihana sampèyan lebbi ngadâ'ân bân imam ta' arapa. Syahadadda sampèyan ngadâ'ân bân imam, imam ghi' at-tahiyatul. Farhan la syahadat ngadâ', ta' arapa. Karena rukun qauli. Mon rukun fi'li ta' ollè, otomatis batal. Wala tasihhu bân ta' sah ponapa as-sholatu, sholat khalfa kafirin, è budina orèng kafir, wa imra'atin bân orèng binè', wa khunsa bân orèng bhândhu. Wala tasihhu bân ta' sah as-sholatu ponapa sholat khalfa kafirin, è budina orèng kafir, wa imra'atin bân orèng binè', wa khunsa bân bhândhu. Solat ta' ollè amakmum ka orèng kafir. Karena orèng kafir ta' kataklif untuk asolat. Hokom solat batal, haram orèng kafir nèka. Karena ta' è dâlem kabâdâ'ân Islam. Ibadah nèka syaratnya kodhu Islam. Paham, ghi? Maka ta' ollè amakmum ka orèng kafir. Mon lakè' ta' ollè amakmum ka orèng binè'. Orèng lakè' ta' ollè amakmum ka orèng bhândhu. Mon binè' nèka, binè' padâ binè'in. Binè' amakmum ka orèng bhândhu ollè. Paham? Karena kadhâng lakè', kadhâng binè' mon bhândhu. Paham? Iyâ, dhâng-kadhâng. Dhâddhi, nèka bisa èambil hikmah, mon rèng binè' ta' ollè mangajul. Neng è budi. Budina rèng makè la pènterra dâ' remma. Makè la rajâ dâ' remma. Makè la bângalla dâ' remma. Rèng binè' nèka neng-neng è budina rèng. Tekala sè lakè' wing-ghâlluwângan nèng Farhan. Neng è budi. Tapè, mon urusan keilmuan, rèng binè' ta' ollè kala. Yang mewariskan kecerdasan dâ' kana' poto nèka orèng binè', rèng lakè' ta' berfungsi, kana'. Maka dâri samangkèn, asah otak sampèyan sopajâ bisa noronnaghi na' poto sè cerdas. Paham, ghi? Dâri sè èbahas, dâri adâ' sampè' ka budi, paham sadhâjâ? Paham? Paham. Wal jum'atu fardhu ainin, wallahu a'lam. Dâ' remma, Bè'. Anu dhibi', marè dhibi'. Matè dhibi'. Hadis. Wallahu a'lam bishawab. Wallahu a'lam bishawab. Enjâ' jâ' si Odi. La ghellâ' baca. Lakon turun, ya. Nanti ngasai telur. Bismillahirrahmanirrahim. الحديث السابع عشر. عن أبي يعلى شداد بن أوس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى، إذا لم تستح فاصنع ما شئت. رواه البخاري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الحادي والعشرون. عن أبي عمرو وقيل أبي عمرة سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم.